ŋuan kɛn nɛnɛ ɣä. Dirɛ cɛ la. Ŋuɛ ŋa kɛ thäm. Ni nyin ŋuan kɛn jɔw dɛ cɛ la jɔw jɛ gɔaa. Kɛn nɛnɛ ɣä ca jɔw rɛ a liɛŋ kɛn gɔaa tɛ mɛ la tɛ tuk tuk rɛ thor biɛl. So ko la tɛ hit la tɛ ɣoŋ tɛ dɛ pan cɛ hit cɛ ga. Kuay lɛ kui̱n walɛ mi ŋut tɛ tuk tuk cɛ liŋ guany jɔw dee bia lar ŋa. Ko la nanɛ ŋän telephone cɛ jak ŋa la kui̱ jɛ kä mi ca thirɛ thor biɛl. So mi cia jɛ liŋ jɔw dee bä. Kɛ mi ŋut tɛ tuk tuk alɔŋ, guarɛ jɛ ŋa. Mɔ yɛ ŋa kɛ thäm. Min bɛ ŋa raar. Kɛ news kɛ wunɛ ni, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ dhɔran. Garɛ ji̱ käny, tekɛ preparation bä. Yep kɛ jɛ gua̱n ti ariɛn jɛn bi wä kɛ, ja̱a̱ŋ ti kɛ wä bi wä. Barɛ ji̱ käny, ba waŋ kɛn. Tɛ gaŋ dɔr kiir, la wayam jɛn lipädiɛn, ɛ gui̱diɛn. Wänɛ mɛ, rɛy lɔkä. Cikɛ jiɛn ka Akobo West ɛ tekɛ thi̱n. Cikɛ jiɛn ɛ kɛ rɛy dɔaar, wä kɛ Gadiaŋ. Ɛ la bi wä puɔ̱nydɛ ɛn dɛ babɛ. Bor Cär, naŋ kɛ jɛ Gadiaŋ, go̱r kɛ ba naŋ nɛ Biɛl Pa̱a̱m. Kɛ cuanɛ ca cuɔn jɛ Wuluny. Kɛ ca cuɔn ɛ Wuluny. Ɛn ɣöö ba naŋ Gadiaŋ, from Gadiaŋ. Bɛ kulɛ wä rɛ ba wä naŋ Bor, from Bor ba wä naŋ Jubɛ. So, naŋ kɛnɛ jɛ nɔnɔ, naŋ kɛ jɛ, kɛ kui̱ West Minɛ. Jɛn duɔ̱p bi naŋ kɛnɛ jɛ. So, mɔ cikɛ wä ɣɔ, ci ja̱thdiɛn cɛ wä thuɔ̱k, ɛn däär mi. Kɛ kɛ cop kä Gadiaŋ, kɛnɛ rɛy lɔ, kä ci ja̱thdiɛn cɛ thuɔ̱k. Jɛn kabɛr in go̱o̱r bä la ciarɛ jɛn kabɛr mɛ, kɛnɛ kɔn diaal kɛɛl. Ci ja̱thdiɛn cɛ wä thuɔ̱k thɔ̱ŋ mi arbiɛn bäär nan ci ja̱thdɛ cɛ wä dak. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ arbiɛn tat cɛ rɛ kiɛn ci ja̱thdiɛn cɛ dak rɛy lɔkä. Ɛn ja̱th jɛ dɛ kualɛ cɔn Bor kuɛlɛ jiɛn wäärä mɛ ɛn ja̱th. Ja̱th jɛ yɛn wäärä mɛ kuɛlɛ jiɛn wäärä mɛ kɛ bakä. Bɛ kulɛ cop rɛy lɔkä ni walɛ bakä ɛn ja̱th inan in kualɛ wä nyɔl wä rɔ̱diɛn. Ni wa wä cɔn thor biɛlɛ kiɛn. Ɛ kabɛr, ni kä jiam ni diɛn ti kanyɛ. Ɛ kɛn yaŋ jiök kɛn nɛnɛ ci ja̱thdiɛn cɛ tuɔɔŋ garä. Kɛ wä nɛ rɛydiɛn bä tɛn ilo̱k ɛ jɛ kɛn in ko̱r ci la ka̱m kɛ kɔn malumat. So muɔ̱c ŋä kɛ tham. Ca lar nɛnɛ ɛn ja̱thdiɛn cɛ thuɔ̱k. Cɛ kuɛ̈ɛ̈, cäŋ kär la thuɔ̱k kɛɛliw, but cɛ kuɛ̈ɛ̈. Cɛ bi mam ni yɛ ja̱th yɛ thuɔ̱k kɛɛliw nɔ. Bä jiön ɛ ja̱thdiɛn cɛ kuɛ̈ɛ̈. Ca kulɛ order ni kä Jubɛ cɛ cu Bor. Bɛ kulɛ jiɛn Bor ɛn ja̱th wɛrɛ ilɔkä. So, biɛ nan diɛ la nan ɔ mɛ tɛn ɛ kɔn di tha̱a̱ŋ wänɛ mɔ. Ti kɔn la ŋuɛnä. Bia kɛ jiö ci ga̱thdiɛn cɛ dak kä ga̱thdiɛn nööŋ kɛ Bor. Mɛ a kɔ päth bä ga̱th mɛ nööŋ kɛ Bor. Därɛ gɔaa bä. Mi cia kɔ päth yɛn ŋuanɛ ŋa̱th ma nööŋ kɛ Bor nööŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ Akobo West Minɛ mi cia kɔ päth bä. Derɛ gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p a mi wa Akobo West kɛnɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p a mi jay rɛy lɔk kä mi te diɛn ni mi cia kɔ päth ɛn dup mɔ kɔ bɛ kɛ Gadiaŋ. Mi cia kɔ päth ɛn duɔ̱ɔ̱p a mi bɛ jɛ kɛ Gadiaŋ ni kɛ ga̱th naŋ jɛ Gadiaŋ ɛn mem ga̱th naŋ kɛ kɛn mi cia kɔ päth kä cop rɛy lɔk kä derɛ gɔaa. Ɛ jɛn in ben ŋäraar jiöri yiɛ garä ci ga̱thdiɛn cɛ dak. Ga̱th jɛn ɛ kual naŋ kä Gadiaŋ ni, rɛy Bor bɛ kulɛ wä Gadiaŋ. And then bɛ kulɛ cop kä kɛ. So, garä ja̱thdiɛn cɛ dak. Ɛ jɛn in ba bɛ lar yɛ, ba bɛ lar yɛ garä ja̱thdiɛn cɛ dak. Bia lar garä mi tɛɛr ram tɛ communication mi gɔaa garä piny. Go̱o̱rä kɛn garä cakɛ jek. Kɛ te na go̱o̱rdiɛn mi cakɔ ɣɔn na wän kɛ go̱o̱r jɛn kualɛ bɛ lar ni jɛ kä public. Ko takɔ go̱o̱rdiɛn ɛ wä lɛn garä cakɔ jek. Wa ya mi ni kɛnɛ garä ti kɔn te kä rɛy lɔ kä cakɛ jek ni wän. Ta go̱o̱rdiɛn ɛ wän kakɛ jek. Cɛ i̱ bi mɛ tɛk kɛ ram ɛ jek. Ko ŋän mi ka ruac kɛ raan ɛ walɛ. Cɛ i̱ bi mɛ rɛ cɛ ruac kɛ naath jek kac. Ko bä wee cɛ ruac kɛ naath ti nɔnɔ walɛ mi ka ruac kɛ naath. Ɛ jɛn nɔnɔ. So mi wa kɛ wä jɛ ba lɛl mi wa kɛ wä jɛ. So jɛn ba bɛ lar yɛ wun nɛnɛ ko gɔaa duɔr mi kuɛn thok la kuɛn thok mi gɔaa mi ŋäc ci nɛnɛ. Mi wa go̱o̱r run ci yɛn ŋäc yɛn ŋäc dɛ mi kuɛn run bia go̱o̱r bia jɛ la kuadɛ. Kuɛn ni yɛ mi gɔaa mi bia wä jiɛ run la kuadɛ. Ti diaal ti kuɛn kɛ ti, com ni tekɛ thin. Lakin ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ wä ko̱r jathin. Na kärɛ ka na juɔc ɛ kɛn. Ko̱r kä kɔn rom ni jɛn. Ka na juɔc ɛ kɛn. But mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Rɛy nuɔrä mɔ kɛ siasa nyi nuɔrä kä rɔɔdiɛn, nyi na rɛy lɔ kä rɔɔdiɛn ɔ. Ɛ ma nɔr mɛ ŋa̱cnɛ jɛ ko̱r nuɔrä yi la nɔr kä rɔɔdɛ. Cäŋ ni time Australia dan nuɔrä la nɔr ti kä bär kɛ ti kä Australia näk na rɔɔdiɛn. Cuɔ dɛɛŋ näk ŋa. Ma nanɛ kɔn nuɔrä. Ɛn wur in cɔal Gat William Nyuɔn Bac na ŋa nanɛ kɔn nuɔrä. Ɛn Gat Wec Nyanguur nanɛ kɔn ŋa nanɛ kɔn nuɔrä. Ɛn Taŋ Ginyɛ nanɛ kɔn ŋa nanɛ kɔn nuɔrä. Ɛn nɛ kɔn diaal a näk ɛn kɔn nuɔrä. Thil ram mi ca mɛ näk kɛn. Nɛ riir pun ŋarä kɔn diaal. La nanɛ kɛ kɔn. Ɛmɛnɛ Gat Bintiɛw. Ɛn ɛmɛ ti ben ɛ ci wä li̱w mëë ca luɛŋ ci lɔ li̱w kɛ juey lɔr kɛnɛ kɛ dit. But tha̱a̱nɛ la nanɛ kɛ kɔn. So nɛnɛ cɛ mɛ dit nɛ wä banɛ wä naŋ nɛ lakin ŋa̱cnɛ jɛ. Cäŋ nɛ na ma kalä ni bek kɛ wä ba ka ti kɔn te ka SPLM-IO ba ka wä nä kɛn kɛ ba wa yam ba wä nä kɛn. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ. So lakin la kɔ la luaŋnɛ kɛ. The most important thing ɔ luaŋnɛ kɛ. Jɛ nan dee lar yɛn kɔ luaŋnɛ kɛ. Kä luaŋnɛ ko̱riɛn. And that's the most important. Luaŋnɛ kɛ kä luaŋnɛ ko̱riɛn. So jɛn dee lar yiëë nɔnɔ. Ɛ lɔ jan ci la pen nɛnɛ mi canɛ yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱di kɔn te ja̱a̱ŋ di arɛ jakä ja̱a̱ŋ kä la ci dunan ci jiɛn ɔ kärɛ jiɛn te na ko̱r ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ko̱r cu jɛ naŋ nɛnɛ kɔn dee la juucni kɔn dee la juucni kɔn dee la juucni kɔn ni ɔ cɛ nyɛn ko̱r nɔ kä nɔnɔ cɛ ko̱r nɔ. Ko̱r mi la juucni ji̱n ciaŋ cɛ ko̱r cäŋ nɛ ŋar kuurɛ. Yɛn bä dee ko bi yɛn ya ben kä Western world dee lɔ yuŋ ku tɛth ko cia bä kui̱ kä Western world. Ɛn tim ɛmɛ ruɔ̱n ɛ wal mi ca juuc ruɔ̱n bee bɛ lɛ juɔc. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛn tim dun mi a juɔc ciɛ la päl ɛn tim mi kɛ ɣöö ca juɔc. Example ŋän kɛ America mɛ wänɛ kɛ last 2 years ago la juɔc mi cɔalɛ Kansas. Tim dee Dallas juɔc jɛn ciaŋ. Ɛŋän Dallas Cowboy. Juɔc jɛn ciaŋ ɛn Dallas but ka America päl kɛ ɣöö juɔc kɛ jɛ. Lakin mi ci na wä kɛ final bärɛ moc kɛ tim kɛl mɛ lɛ ala support kɛ te na kɛ final. Cɛ kɛ last game dan ɛ pay ŋa̱r kä Super Bowl kä America. Tim ɛ cä dun ɛ cɛ jaw. Cuɔ moc na Seahawk. Ɛ Seahawk ŋa̱c jɛ bɛ na joc. Kä Seahawk cɛ na jiɛ joc. Lab mi cɔal Washington Seattle. Cɛ na joc. Kä cɛ na joc wun tim mɔ bɛ na joc kɛ bum defend ɛ. Kɛ raan mi ti kɛ defend mɛ gɔaa la juci. Raan mi ti kɛ defend mɛ gɔaa la juci. Lakin mi thi ji̱ defend, juɔc kɛ ji̱. The most important thing bi tekɛ defend, ti kɛ backup. Ti kɛ defend. Bi na bi kɛ juɔc. But mi thi ji̱ defend, ba ji̱ juɔc. Kɔn ko̱r kɛ liw defend. Mi thi ji̱ defend, ma ba ji̱ juɔc, thuɔɔk puc ba ji̱ juɔc. So defend ŋu defend lɔc. Mi bum lɔc bi na juɔc. Mi ci lɔc bum ba ji̱ juɔc. Nɛ ŋar kur, mi ci lɔc bum juɔc ji̱. The same thing kä World Cup mi la banɛ bä mi cɛ jaw, mi thi kɔn tim nuɔr mi te thin. Lakin la mɔc ni kɛ cɛ jaw. Bi wä tim dee mi cär moc kɛ tim mi kɛn tim ni ca ju ci a la wilon tim mi ko ca juɛl ni ka tim ni ka ca ju ruɔn wal mi. So you need to be ram mi ti kɛ mi cɔal a päl piny. Kä ti kɛ wun nɛ di juc kä di ran juc. Ko la guɛy ni wun mi nan cɛ mi nan ci wuluny wä wä ci wuluny wä nyuur ca bu ca mi cɔal bor cär ca käp cɛ na cɛ dismoral. Ci ca la mi dismoral ju wɛl rɔ du kä bi rɔ biɛl. Ɛ ca ku ju dar ku yɛ ba bi rɔ ku biɛl. Ran mi ca yɛ juc. Ci rɔ dee mi luɔ̱ŋ kä bi buɔ̱m ci luɔ̱ŋ bi rial kä mi ca yɛ juc. Ɛn kualɛ juc kɔn jaŋ wä dhɔl ni jɛ. Raan mi ciɛ dhɔl a juc jɛ. Lakin raan mi dhɔl jɛ la juc ji̱. Kɔn ɛ wä dhɔl ni jaŋ jɛ ɛn juɔc kɔn ɛ jaŋ. Mi ca dee ŋa̱c dee pɛny jaŋ cuɔth kä ma tiey yɛ. Kä na gar kä na män cɛ män bar. Cɛ kä na män rɛy lɔkä mi ca ku pay nɛn dee di pany yɛ. Bɛl te ram biɛl la ni jaŋ gɔaa. Ku bi dhal a ŋa̱c ni wä jaŋ dɔ̱ŋ dee nyi̱i̱n jɛn kɛ IO kɛ dɔ̱ŋ dee nyi̱i̱n jɛn kɛ White Army te di pany bärä män. Kɛnɛ gaat nääkɛ. Gat ran cuc kɛ wa duel wa nan mi cuc duel gat ran ya bär jɔw man mi ya man nä. Bar kɛ nä man man ni ciek ca bär ya nä. Ko ciek nuɔrä. Ca di jaŋ IO te di pany jaŋ dee pany. Nä ciek nä wur kɛ nä gat. So te mi ca nä guiy nɔ jɛn ba nä ku car ɔkɛ mi ku cum nä kä wä nä gat jɛ la juiy ni ciaŋ wä nä ko̱r jiäŋ ŋäc ŋän dɛm. Ko̱r jiäŋ mɛ nan mëë cɛ nɛn kä ja̱a̱ŋ kä 2013 cɛ guiy ɛ gɔaa cɛ ŋa̱c ja̱ŋ ɛ ŋa̱c ja̱ŋ cɛ thuk ɛ ŋäc. Ko̱r jiäŋ ŋäc ŋän ko ko̱r jiäŋ thilɛ päl cɛ go̱o̱r kɛ päl. Ja̱ŋ cɛ go̱o̱r kɛ wä ko̱r ɛ biarä päl yɛn ɛ jɛ. Mi ciɛ päl ŋot ɛ cɛ i̱ päl mɛɛt ɛ ji̱ ko ja̱ŋ ja̱ŋ cɛ policy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c wä la mɛɛt raan ŋän ɛ ram mɛ cɛ rial kä cɛ päl. Cɛ ɣän dɔ̱ŋ dee kɔn ɛn ca muc kɔn ca thun näk ɛn diaal. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ wɛɛ moc cɛ moc kɛ kuän mɛn ŋuɛn dee kɔn cɛ nyuɔɔr ɛn puɔl nɛn ca kɛ thun näk ɛn diaal. La nyuɔɔr kɛ TV cɛ rɛ mi ca kɛ moc kɛ duɔɔr ca kɛ luäk kɛ ba kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɛ mi luak kɛ naath kɛn ca kɛ thuk kɛ näk. A kɔn wänɛ mɛn nɛ ban la̱r kɛ la luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth kɛ kɔn canɛ käp lam mi di̱i̱t ma ɣöö ɛ bi na wä ro̱o̱n nhial. Ɛ ji̱n ɛ guur wä ro̱o̱n nhial. So canɛ jɛ käp lam mi di̱i̱t. Ɛ wä na ro̱o̱n nhial ci na dee nyieny. Kä ci raan dee na ci bo̱o̱r ro̱o̱n nhial. Ɛ personal nɔnɔ. Nɛ America mɛ te pany lɛ wä ro̱o̱n nhial kui̱ yɛ wä cɛ bi thi̱n mac na mëë wa kuäär dhɔaar mɔ kɛ wä bi nuɔ̱n ɛn wä ni ba bi kum ni dhɔr yɛn. Kä wa mac ni nyin kɛ mëë ŋa̱p kɛ jɛ Saddam cuɔ ŋa̱p ni kɛ cäŋ daar. Kä cikɛ bi wä ro̱o̱n nhial ciɛl ci bi wä ro̱o̱n nhial bi wä ro̱o̱n nhial kɛ gaŋ ni dhɔru. Nɛn David kär na nä jɛn. Nɛn David. Cɛ na nä David. Nɛn David puɔ̱nydɛ David, David tekɛ Bible. Cɛ na nä. Mëëdan mëë kiŋ. Ɛ bɛ kula kiŋ cɛ nanä. Kä ka lo̱o̱k Kuoth ɛ wä cɛ nanä la wä ko̱r ba jiök Kuoth tɛ ko̱r mi a ben ri bia ko̱r nɛ Muthɛ cɛ nanä. Cɛ wä nɛ mi näk raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ca wä mi näk raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛ Kuoth la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. But mi näk raan kɛ duer ɛ jɛ ni jiäk. Mi näk raan kɛ duer. Yan raan tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ lɛ näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛɛl ɛ jɛ ni jiäk. Lakin raan mi na nhär yɛn ɛ jɛ näk kɛ wä jɛ ni ban män kɔn nä ban gaat kɔn nä ban nyiek kɔn nä ban ŋulɛl. Kar mi di ku lo̱o̱ŋ wä gar. Mi di ku la wut ɛ ji̱ ra ji̱n ɛ ji̱n bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ɛ jɛn mi ciɛ nä ɛ jɛn jiäk näk dee kä jɛn gɔaa näkdu. Ɛ jɛn jiɛ lo̱o̱ŋ ɛ jɛ. Jɛn kuɛ̈k lɛ ni la la ni ciö na ba kulɛ bä lueth pal na a yo dee ŋä cukɛ lat kä kɛ riɛ kɔn na kɛ nuɔrä. Ko kɛ nä jäŋ a jiɛk ɛ bɛ jɛ. Ba liŋ wi̱c muɔ̱n ca jaŋ na kä liŋ nuɔrä. Gɔaa ɛ liŋ kɛ jɛ ɛ wi̱c muɔ̱n ca nuɔrä akɛ na gɔaa kit kɛ kɛ nä dɔŋ nuɔrä kɛ na bä nuɔrä waŋ kɛ kɛ gɔaa. Mi a jaŋ wä na bia rɔ alɛ ŋu nak jaŋ ɔ a jaŋ ɔ puɔ̱nykiɛn dee kɛ ŋu makɛ na kɛn. Luny kɛ ŋu jaŋ luny kɛ thukär kɔn kuan lɛ luny kɛ luny ni kɛ ŋu. Luny kɔn kɛ tuäk lɔrä thakit ma kɔn bɛ ban nɛ tuäk kɔn diaal. So min dee lar yɛ yɛn nuɔrɛ wun nɛ ko̱r mi cɛ ben naŋ jɛ la ko̱r. Raan mi cɛ nyieny ni walɛ wala mal bia ruac. Lakin mi tia ko̱r raan nyieny. Cɛ go̱r bia duee ma pɛlɛ ni kun ci mi ca lar wul ji̱ ba kɛ ca bi päl ma pɛlɛ. The same thing. Mi wanɛ rɔ lɛ wi̱nyɔ rialikä. Banɛ nyɔ nyuth kä bä ɛn ɣöö cia tuuk ɣöö ca rɔ bi päl ma pɛlɛ anä wanɛ thi̱n. Lakin rum ɛn muɔc ni kɔn bia da kɔn lueek yɛn a yiëë ay palɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ay kɛ nɛɛk ay palɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti ga̱y. No, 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 thil jiɛŋ ŋän dee. Ŋän dee tɔ̱a̱ŋ thil jiɛŋ jɛ lar yiëë gɔaa. Jɛ lar yiëë gɔaa ŋän dee tɔ̱a̱ŋ ruac yɛ mɛ thil jiɛŋ. I'm very honest. Car ci ruac ni ŋän car I'm very honest. Lar ni yɛ mɛ thɔk thil jiɛŋ. Kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c ja̱ŋ cɛ rɛ thɔl thɔl ciɛ dee pa duel wee kac ni wal di wee kac ŋä thɔl. Kä ciɛ pal duel ɛn ta̱a̱ jäŋ. Ja̱ŋ ciɛ dee mɛr päl mi ciɛ jɛ bi wee ɛ raan nɛ yɛ päl ɛ run bɛ ŋä päl ɛ kä mafi. Bi ɛ päl ɛ kä mi wee wä luny ɛ jɛ run bɛ ben bɛ bi kɔn nɛ ji̱ ram mi kui̱ lɛ päl cieŋ ji̱ ram kɔk nɛ ji̱. Human right cäŋ nɛ America mɛ gaar cɛ thil gaar human right la mi la lat kɔn nɛ wala tɔk kɛ human right tɔk kɛ human right mɛ ru dɔr human right ji̱n ɛ bomdu. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ thɔm. Human right ɛ bomdu ji̱n mi bumi ji̱n human right. Bi right du bi ɛ lat lap ji̱n bi duɔ̱ɔ̱m bi wee na bi ɛ lat lap ji̱n kɔ bumi. Lakin mi ci bum ti mi di lat ba i̱ ruac ram bum ɛ jɛn ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci nɛ ben nɛn ɛmɛ ci nɛ ben kä wä dee ca nɛn ɛ tha̱a̱ŋ na human right tɔ̱ kɛ human right tɔ̱ ɛn tua̱a̱m ɛ käpä kɛ na dee panyɛ mëë ɛn tua̱a̱m mëë gat wec mëë ca but ɛ ba yiɛn ba tua̱a̱m ba yiɛn tua̱a̱m ba yiɛn. Ɛ kɛ ca ba yiɛn ɛ ŋa? Ni kɔn tiak America ba yiɛn wala tua̱a̱m ba yiɛn wala jɛn ba yiɛn ɛ kawai kawai ɛn tiak ni yiɛn kɛ jɛ kä jɛn ɛ gat kawai wa yiɛn ɛ ŋa? Tɛk gat wec mi la yiɛn kɛ dee pär yiɛn lɔrä. Kä gat wec. Mëë bol yaŋ jiɔ na ŋu bol kɛ tuɔm jɛ na ja wun bɛ ben ba nöŋ la kuɔr. Wa ca nöŋ la kuɔr jɛ na jiɔ wun a gat wec. A gat wec ba nöŋ la kuɔr ko jɛ na gat wec. Ɛŋu la nɛ duɔra wala yaki te ɔ kɛ te ɔ mi ala yum ra ji̱ la mɛ a nöŋ du lɔr. Kä cɛ lat kɛ wun mi ca na näk, mi ca na näk dhɔran kä rɛy lɔk kä ca na näk pan gak. Ɛn nɛ yum ra jɛ no cɛ la dee jɛ thil kɛ ni jɛ nɛ wan. Human right buɔ̱m mi bum mi ji̱n human right. Mi bum mi a ji̱n human right. Mi ci bum ci ji̱n a human right. Period. Cɛ ko̱r kɛ bi na rɔ ko̱ ba lɛ wä ko̱ wala yaki tɛ wä kɛ human right bɛ na bɛ lu wala ba ŋa luɔk ŋa ŋa kiɛr na kiɛr 13 years wanɛ kɛ 14 years rɛ pany kiɛr ya lu ŋa. Bi ciir mɛ na na ya lu ŋa. Ɛ ruac lɔ ɛ ca na kɔ lu kä Rwanda ɛ ca wɛ a nuɔn example mɛ mɔ very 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 cheap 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 example. Wala ba na lu wi̱c muɔ̱n. Wala ya Riek Machar wɛ ba käm rar wi̱c muɔ̱n, wi̱c muɔ̱n ɛ naŋ ji̱ ja̱a̱n ni te pany jɛ nɔ tɛk ɛ thiec Riek Machar la naŋ jɛ ba ga̱r ɛ kɛ jɛ jɛ ni wi̱c muɔ̱n ɛ naŋ jɛ. Dee thi̱n ɛ kɔ la bä Riek Machar ca naŋ wi̱c muɔ̱n ba käm rar wi̱c muɔ̱n jɛ ni wi̱c muɔ̱n ɛ naŋ jɛ. Ku bɛ dan cɛ jiɔ wunɛ nɛ tɛk ɛ wi̱c muɔ̱n ɛ buɔ̱mdu jɛ luɔth kɛn ji̱ ca ɛ luth kɛ buɔ̱m radiɛn. Te ɣɔk kɛ human right bi na wä rɛc ba wä lɛl walai ba lɛl ba lɛl bi IGAD bɛ ruac walai bi Troika walai bi American bɛ ruac kɛ ni ni tiɛ kɔn. Kä ji̱ ri lesson ku kan nɛn ni dan mɛ thil kɛl mɛ lɔrä. Duŋ gat rɛ mɛ ca̱r te luaatdä pa̱ny derɛ kɔn diaal jakä wä diɛn ɛ ca̱r kɔn nuarä. Duŋ gat rɛ mɛ ca̱r ɛmɛ te luaatdä kɔn jakä wä this time banɛ ca̱r ɣɔk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ruac jɛ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac jɛ kɛ buɔ̱m ca ruac kɛ ruac kä ca ruac kɛ ram ɛ ŋän ɛ bä kɔ̱a̱c ɛ baŋ kulɛ bä baŋ ɛ luɔ̱ɔ̱n anɔ. Ca ram ɛ nyuɔ̱n ca luɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ram mi nyuɔ̱n lɔcɛ ca luɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luɔk kɛ ji̱ kɛ bum lɔcdu. Ko bi na ji̱ mi katharɛ ba ji̱ ko a gar kua pal thi̱n ŋa̱r ŋu gar bɛ na ji̱ thɔr gar gar ŋu ŋu mi go̱o̱ri. Bikɛ jiɔk kä go̱o̱ri mɛn ba ji̱ kä naŋ ma cuɔn cuɔn nyin na lɛ na dialɛ ŋa̱r ŋa̱r ma naŋ ɛn go̱o̱ri mɔ. A jɛn luɔth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca luth rap la ben jɛn la ki̱n jɛn wala ji̱ thɛ ben piny ruac ni kualɛ muc ni kɔn mi dhi̱i̱r ruac ni ji̱ bɛ ben piny ji̱ bɛ da bɛ lu. Ɛ ruac ni thɛ dialɔ ɛ min cualɛ kualɛ calm ji̱ down. Kam kɛ ni ji̱ dawn kɛ ba ikulɛ jak ba ikulɛ käp cɛ kɛ. Cɛ rɛ mi nan ni cɛ rɛ mi nan a tekɛ wä ni di rin kɛ idi kɛ muc kɛ bɛl bi ikulɛ mi ba kulɛ käp. That's it. Ca muc ni ji̱ wä ni nɛ gal bi thuɔ̱k biɛ ŋa̱c thuɔ̱k mi go̱rɛ biɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛr kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua rul kɛ buɔ̱m ca rul kɛ ruac lɔrä. Ey bi manadhamat bɛ manadhamat kuan kiɛ di kɔ la no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kɛn diaal kɔn no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kɔ ji̱n wi̱i̱ kiɛ kɔ ji̱ ram bi li̱w. No̱o̱ŋ ni ji̱ kuɔn ram bi li̱w ca no̱o̱ŋ ni ji̱ kuɔn nan di cam bi tek kɛ jɛ. Ca no̱o̱ŋ ji̱ kuɔn bi tek kɛ jɛ no̱o̱ŋ ni ji̱ kuɔn ciɛ ram ji̱ li̱w guɛy wa tek ni ji̱ kɛ wä bi ji̱ li̱w, that's it. Ca muc ni ji̱ kuän kɛ wä nɛ ji̱n bi buɔ̱m bi gɔaa bi rɔ luäŋ nɔ. No̱o̱ŋ kɛ ni ji̱ duɔ̱k wä bi ji̱ li̱w. Ɛmɛ ka̱a̱p kɛ ji̱ cuɔ̱ŋ kɛ 3 day, 4 day kɛ wä bi rɔ ku luäŋ. Ca käm ni ji̱ kuän nan bi cieŋ kɛ jɛ for life bi cieŋ ba luäŋ ni ji̱ nɔ ca nhɔk wi̱c muɔ̱n. Ca dal luɔk kɛ ni ji̱ di ciaŋ. Ca dal luɔk kɛ ni ji̱ di ciaŋ. Cɛ dee ben. Ey ba na lu luɔk kɛ ŋa ba na naŋ kɛ bi na wä kɛ kɔɔt kɛ lay wä na ŋa kɛ kɔɔt. Kɔɔt naŋ kɛ ram mi gueth jɛ naŋ ram kɛ kɔɔt. Ji̱ Rwanda bi ca dee kɔn ji̱ Rwanda naŋ kɛ kɔɔt kɔɔt ram mi ci wee käp. Ɛ ram ëë ci na bɛ juɔc raar ram ëë ci wee käp puɔ̱nydɛ jɛ naŋ na kä kɔt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä ram mi karɛ kɔn liɛŋɛ gɔaa. Ji̱ Rwanda tëë kɔn ɛ kuɔm kɛ ca naan ɛ wä ram mi ci wee käp. A jɛ ram mi bum cɛ buɔ̱m cɛ wee käp kɛ buɔ̱m cɛ nɛy tëë kɔn ɛ kuël ɛ go̱r cɛ naŋ kä kɔt. Naŋ kɛ jɛn Kigami kä kɔt ɛ Kigami naŋ kɛ kɔt cikɛ naŋ Rwanda lɔrä. Cikɛ naŋ Mɛrkɛ mɛ. Cikɛ naŋ Australia, cikɛ naŋ Canada, naŋ kɛ Kigami. Ko̱ cɛ wen nɛy ti kɔn i̱ ca naŋ nɛ kɛn go̱o̱r kɛ ba kum ɛ jɛn ko̱ cɛ dhɔr cɛ käp. Mi ŋun nɛ gat dan kuäär ca dee yɛn. Mi ŋun nɛ gat nɛ na kuäär ca dee yɛn kä thil ram dee kum kɛ nɛy kɔn ca naŋ nɛ kɛn liɛŋɛ jɛ kɔa yɛn nuɔrä. Ey, kä Rwanda cɛ Rwanda nɛ. Ca na cɛ kɛ na kɛ ma kamɛ. Ban ɛmɛ lɔr mɛr kɛ ni yɛ lɔr kualɛ kam ni yɛ dawn tuɔm ŋɛ ni yɛ kɛ ben i̱ bia kul tɔ̱ bia ni ɛn ɛ duun a ba lu. Na thäth in ba wä lu. Ba naŋ ni kɛ la ha̱y. Ba naŋ ji̱n raan. Cɛ la wɛ ca bi go̱rɛ kɛ na naŋ ji̱n. Mi canɛ kulɛ käp ɛ kiɛɛr ɛ pa̱ny kuanɛ kum ɛ la ha̱y lɛ bi jiök kiɛɛr ɛn cakɔ käp cakɔ bi kunä. Wia naŋ jɛ wia kum ɛ jɛ dee wä kum. A kɔr ko̱r ɛn cakɔ käp nɛn ba kum dee wä kum. Wur in cɔal i̱ Malɔŋ ɛn cakɔ käp jɛ bian kɛ ba kum Malɔŋ jɛn tɛk Nairobi kä Amerika bɔ. Kä jɛ nanɛ kä ca wä ca thaŋ jɛn kua käp kä Nairobi mɔ. Ko yɛn la yɛn wä la guɛy ɛ duɔɔr kɛ duɔɔm ɛ gɔaa Malɔŋ jɛn tɛk Nairobi kä Amerika Malɔŋ ɔ. Ɛ ba bɛ naŋ ɛ ba nööŋ kä mahakama ko tɛ dhɔr diɛn Malɔŋ. Ŋu kä Amerika bɔ. Kä jɛ nanɛ Malɔŋ. Bol Mel la jɛ bɛ wä ni Dubai bɛ wä lo̱c ŋu ya käp bɔ. La a raa la guiy kä yɛ kɛ wä reality jani kän in thuɔ̱k. Ruac rɔ kɛ la ba kui̱n yɛ politician ni wä la yɛ hey bi ŋun a wä rɛc ba da ba kɛ ba ne yes bä ni wä rɛc ba dee käp in dhɔr ba ni kɛ naŋ lap kɔn ba ni kɛ kum lap kɔn yes. But lakin ɛ wä bikɛ ba kɛ ba naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛ kum thil kɛ jɛ thilɛ ki̱n ba mɛr jɔy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ki̱n ba mɛr käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mɛ ŋɔŋ ŋam ba mɛr käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Unless canɛ kɛ joc canɛ kɛ jɔy raar canɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ bum canɛ dunan col ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n gar kä gar kä nuɔ̱ɔ̱r ŋum na ëë niŋ na kɛ col ni a gar kä cua cuɔ̱ŋ a gar kä ŋum kä mel biɛt ni wal. Ba dee ku lar kä mel biɛt ni wal. Mua kɔn ni nu canɛ buɔ̱m cuɔl ni rɔ̱dan ya bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ri̱ŋ. Ba kɔn jiök gar ëë nuɔ̱ɔ̱rä ci ku pay la na ci ku la wunä. Nuɔ̱ɔ̱rä kä ni dat cia la mäni cia thuɔ̱t pan cia ku pay la wunä. Ba kɔn ku lɛ luä. Raan di i̱ luä tɛ buɔc mi la luäkɛ. Ma la rɛy kɛ ni yɛ buɔc ca la luäkɛ. Ɛ ba kɔn luä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɔn moc kɛ mɛy ba kɔn moc kɛ mɛɛdɛ ɛ ca kɔn moc ca ji̱ dɛ mɛr moc jɛ nɔn ɛ ko̱r tɛ kɛ min cɔal ɛ Kɔŋgɔ la guɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw raan jɛ la ŋän la guɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mɔ guɛy jɛ ɛn te Kɔŋgɔ mɔ. Gaat ti kɔn te Kɔŋgɔ tar kɛ ni dayman kɛn kual kɔn mɛy kiɛn nyieth kɛ kumɛ Kɔŋgɔ. Ca luäk ni kɛ America mɛ nuŋ kɛ mɛy America mɛ kɛ nuŋ kɛ mɛy Australia kɛ nuŋ kɛ mɛy China kɛ nuŋ kɛ mɛy Russia lɔ nuŋ te kɛ dunia mɛ kɔakɛ kɛn ba kulɛ moc kɛ mɛy. Ɛn kɔn dee kɔn thim kɔaani dee wen ni moc kɛ muak kulɛ wä ka̱p cäŋ kɛl bi moc raan thi ji̱ la̱t. Dee ben kä ji̱ dee pany thil lar ŋän dɛŋ dee jiöŋ ŋän thil lar moc kɛ yio̱w ti moc kɛ yio̱w kä thil lar di̱ŋ moc kɛ den. Wër kä ram wä deni kä raan jiön wä deni jiön raan ŋän thil lar moc kɛ yio̱w ba i̱ moc yio̱w ni kɛ America mɛ kɔn ko ta̱n ni kɛ America mɛ kɔn. Ta̱n ni kɛ män ji̱ ta̱k Australia mɛ yɛn ji̱ Canada. Ram mi ru bɛ ben a wä jiö bɛ gua̱n cieŋ wä jiö ŋän go̱o̱rä bä ɣöŋ duel kä ŋän thil lar te ri pany mɛ thil yio̱w di bä yio̱w duel piny lakin go̱o̱rä ɣöŋ duel ba i̱ jiö ba bɛ jɛ ɣöŋ duel. Ba ja wuni duel. Wërɛ wä juni kɛ ŋän walai apartment ɛmɛ ciɛ nhɔk lɔŋ apartment gɔaa go̱o̱r dee ɣöŋ thi̱n. Lakin thiɛ yom wa kulɛ kɛ pay bee dee kulɛ yuɔr piny mi lɛt mi wa lar wä jɛ. Wa lar jɛ kɛ pay bee wuŋɛ bɛ yom kulɛ bɛ yuɔr piny. Dee imuc kɛ duel. La kuany jiöni ji̱ ji̱n ti kɛ la̱t. Ti gua̱a̱ bä yio̱o̱k ku thi̱n. Jaanikä latdä mɛ no̱o̱ni warɛga läät no̱o̱ni pay ci̱t ni nyin lätdä. Nyin lät no̱o̱ni kɛ pec ci lät no̱o̱ni kɛ. Bikɛ no̱o̱ŋ ɛ pec ci lät du jɔk da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti mɛ ti lät ɛmɛ päl ɣöö jɔk dee päl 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 da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä jɔk da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ ko̱ ti lät ɛ. Ba ciek ŋä kuɔt duec kɛ jɔk da̱ŋ diɔ̱k ba yɛ muɔc kɛ duel. Ɛn ku canɛ ku lät thi̱n nɔ canɛ jɛ ku ca i̱ waa wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ muɔc kɛ ji̱ ko̱ ti duɔ̱ɔ̱r. Oil mi canɛ käp. Thi kɔn gua̱a̱ mi canɛ käp mɛ gua̱a̱ dɛɛpä. Thi kɔn gua̱a̱ mi canɛ käp mɛ gua̱a̱ mɛnɛ. Ba kɔn pär muɔ̱ɔ̱n raa lɔrä. Ɛŋu ca la car nɛ ciɛ, ciɛ nɛ di ci cop rɛɛ, nɛ di ca ŋɔa ŋa̱c cop. Ɛŋu ca la ruac nɛ ciɛ, nɛ di ci wi̱c ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic kɛ nɔ. Kuɛ pa̱a̱rä kɛ rɔɔdɛ gua̱a̱n ti thi̱n. Ɛŋu ci duɔl a guic ji̱ ram mi ci ben rɛɛ, ci cop ni kä Western World, cop ni kä Australia, cop ni kä Canada. Ɛn ɣöö mi thi ji̱ duɔ̱ɔ̱r ca i̱ muc. Canɛ bɛ kui̱. Kɔn in kɔ kual te Western wä thi̱n rɔ̱dan. Thi̱n rɔ̱dan. Ku canɛ ben kä Western World. Ɛŋu banɛ ben kä Western World bi nyuur kɔn canɛ jɛ guic ɛ situation. Ni kä ji̱n kärɔa du la nyuur kärɔa biɛ carɛ ɣöö mi cɛ thi duɔ̱ɔ̱r rɔ pany di wä nyuur wi̱c ca la bi homeless. Who cares? Koth ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Lakin mi ti rɔ ba ji̱ respect, ba ji̱ moc duel, ba ji̱ wä ciɛ, ti kɛ lɛr, ba ji̱ moc kɛ thurbil, thurbil ɛmɛ kɔn dee jɛ kɛ wä ta̱a̱ lɛr. Ti kɛ lɛr, ba ji̱ moc kɛ thurbil. Ti kɛ lɛr, ba ji̱ moc kɛ duel. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ bi kɛ luäŋ bɛ ti bi gua̱a̱ ci nu bi lɔŋ gaŋ, bi lɛ ku yuɔr piny, bi kar luäŋ kɛ yuɔr piny. Ca i̱ dee mär moc duɔ̱ɔ̱r gaarä, mi thi ji̱ duɔ̱ɔ̱r gaarä. Ey, jɛ la lo̱o̱ bɛ kɔn moc, jɛ la lo̱o̱ ni kɔn, jɛ la cɛ lo̱ŋ ni kɔn. Ca dee wä kä ɣöö yɛn tekä pal loc beni jɛ la kɛ gaarä ɣöö yɛn mi cia gä kä jɛ la bi ruacnɛ ɔ gaarä kä bä ruac kɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ jɛ lɛ gä kä ruacni kɛ kɔlɔ kɔn dielɛ kɔ cu diel kɛ kumɛ kiɛ dielɛ kɛ kɔlap kɔn. Ɣöö mi la wä kumɛ kiɛ jɛ ba kɔ. A jɛ ruac ɛnɔnɔ. Bɛ yɔ gaarä kä bɛ kam yɛ cuɔrɛ jɛ gäk. Ay wa jaŋɛ bɛ kɔn kam yɛ kɔ banɛ mɛ kɔn kɔ banɛ bɛ yɛ kiɛ. Is it? Kä Bentiu banɛ wä gä bɛ kɔn ba kɔn thiec ca idɛ wala gaarä bɛ cia gä. Bɛ ca dɛ gä ca tanɛ kɛ example mi gɔaa mi gɔaa mi ca dɛ lɛ ay ɣöö mɛ dan. Mëë ca ɣöö yɛl ca dee gäk kä Bentiu kä ca dee gäk kä Pagak. Jɛn ɛ kulɛ tek kä Pagak tu ca wä la ni kä Nairobi. Pagak tu. Wa la ni kä Nairobi. Duel wä kɛ tääk ni China. Piny cuɛ wä, piny cuɛ wä kɔn te dee pany cuɛ wä jur te dee pany kä Kenya ni cuɛ jur piny kä cuɛ kä tääk kä cuɛ na jiɛ wä cu jɔrɔ la wä thin. True or not? Jiɔ ŋä ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cia dee nyuɔth ni ɣöö dee control. Gaar ɣöö yɛn mi kulɛ köön ni yɛ a maar dee wa ta̱a̱ yɛn dhɔrɔdiɛn. Duŋ cia kulɛ käp ɛn cäŋ ëëdan ɛn China. Jiök dee kulɛ ben kä yɛ kɛ mäny dee ben kä yɛ te pany dee ruac kɛ raan. Dee ruac kɛ raan te dee pany. Dee jiök na duɔl yio̱w bia ŋuɔ̱n ɛ 50, ɛ thɔl nɛ 20 nä, ɛ thɔl nɛ 40 nä, ɛ thɔl nɛ 30 nä. Thɔl nɛ kɛ IO organization ca la thɔl organization la lɛ dee mɛ la jiök ni cäŋ ca lo̱k ni IO lakin la ni organization kuɛ la wurɛ bɛ nyin kɛ bɛ kɛ jiɛ puɔ̱nydɛ. Min tɛ̈r kɛ dhiliŋ. Min tɛ̈r kɛ dhiliŋ kɛnɛ wur in cɔal ɛ Yiëë Dak kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔlɛ. Tɛ̈r kɛnɛ buɔ̱t ni tëëkɛ buɔ̱t ti ca kɔn lo̱w liɛŋɛ jɛ ni rɔ̱ yɛ mɛ tëëkɛ buɔ̱t ni IO ti lät. Tëëkɛ buɔ̱t ni IO ti lät kä Bentiu ti lät, dee kɛ rɛ jɛ kɛn dee kɛ rɛ Jubɛ. Ɛn buɔ̱t ni tɔ̱ kɛ buɔ̱t ni IO ti ca kɔn jɛ IO mi dan dee kula income IO. Ɛ kɛn kap kɛ dhiliŋ kɛ a kɛn wur in cɔal ɛ Yiëë Dak kɛn ku gal ɛ gaathin kä gak in jay nath go̱r kɛn yio̱kiɛn tɔ. Ɛ jɛ ni moc na gak pen ko̱r mɛ cäŋ mɛ ɛ duŋ yio̱wnä. Kɛn ɛ duŋ kä wä Pagak juɔr kɛ tha̱a̱ŋdɛn te di pa̱ny. Ɛn Pagak tuudan ɛ kual wä täth juɔr kɛ tha̱a̱ŋdɛ gak nathin. Mɛ moc na gak mɛ moc jɔr liɛl gak bi na gua̱c ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ bi ciaŋ ɛ yɛn nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ kua jɛ la̱r ɛ yɛ. Mɛ moc na gak mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Kä Nairobi jɛ rɔ diaal bi na gua̱c yɛ. Ɛ duŋ Pagak tuuk kɛ jɛ rɔ tuɔk ɛ gaatkiɛn ciënä. Mɔ kɛl mi moc na gak wänɛ mɛ tekɛ buɔ̱t ti lär rɛy Bentiu wänɛ mɛ yiër na kä Upper Nile ti cam kɛ. Mɛ moc a i̱ ɣöö gak kɛn ɛ kiɛt gua̱ŋ mëë dan ɛ thuk yiër kä tuŋ ɛ kuɔk thuk yiër tuŋ ɛ tekɛ kua ti jek ɛ thi̱n. Ɛŋu canɛ thuɔ̱k lar ɔ? Organization cɛ depend kä ca organization kuɛ depend kä resource ti kɔn in jek piny in dhɔ guayɛ käpɔ. Any organization guay ci käpɔ bi depend kä kuakɛ. SPLA mëë dan kuɛ depend kä doctor it jɛ lar yɛn ɛ cɛŋ ɔnɛ Gäräŋ mëë dan ila no̱o̱ŋ kɛ mɛy kä no̱o̱ŋ kɛ ŋɔa cuɔrɛ but tëë kɔ no̱o̱ŋ Gäräŋ no̱o̱ŋ kɛ lɔrä no̱o̱ŋ kɛ doctor it. La te dee dap kä torit. Ba kulɛ kam Russia bi Russia bɛ mäc kulɛ ŋun kä mɛ kɔn kɛnɛ Cuba. Mi kuɛ yɛ thikri mɛ yɛn wä liɛŋɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ kɔn thikri lar yɛ mɛ yɛn wä ri nyɔa jɛ liɛŋ kä kuɛ a share video dä mɛmɛ. Gäräŋ mëëdan. La tɛr kɛ dap kä torit. Ba kulɛ kɔw ni ŋɔa. La tɛr kɛ dap kä torit. Ba kulɛ kɔw ni ŋɔa. Dam Sɛriɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th dap, tɛkɛ päm mi te dap ni mi käp. Kä te dap mi te yio̱w diaal kɔn te Khartoum cɛ kɛ naŋ. Ɛ kɛn kɔn kua luäk ni jɛ ko̱ kä mɛ dap kä mɛ jɛ amarat. Dap inan te kä Sudan te dee jɛ gua̱th yath in tɛr kɛ kɛn thi̱n kɛn ji̱ dam Siriya kua kɛ lɛ ka̱m amarat. A jɛ nan ɛ bum kɛ dam Siriya. Cuɔr bi dam Siriya jiɛ kuak ɛ di kä luak jɛ lɔr thiram luak kɛ lɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n luak kɛ ji̱ ko̱ tɛ gua̱a̱m i̱ käp kul tɛ kua. Ji̱ a i̱ ɣöö ca go̱r kɛn nɔ. Ca go̱r ba dhɔr mi tekɛ kua käp ɛ kɛn bi kulɛ nyut tekɛ kuakiɛn ba kulɛ ba kuakiɛn lɔ kɔk kɛn ca go̱r. Nɔŋ ŋän ɛ yio̱w yɛn ji̱ raa duɔl ɛ tueeni ni duɔl ɛ puɔt tueeni puɔt dee kɛ tɛɛr ko̱r dee kɛ tɛɛr ko̱r kɛ 3 years. Kɛ 4 years cɛ dee mɛr ben. Dee luɔ̱n ɛ waya mi nan ba canɛ dee luɔ̱ŋ organization mi cɔal IO. Lakin ca go̱r ba thuɔ̱l lat. Mi thuɔ̱l lat bi na bɛ käny puɔ̱nydu. Ɛ ɣöö dhɔr tɛkɛ kua. Kap ni gua̱a̱m tɛkɛ kua, Upper Nile lan tɛkɛ kua. Kuan lan ni ɣöö IO ruɔ̱n ni walɛ mi bɛ rɔ gäŋ IO. Bɛ käp ni gua̱a̱m ɣöö yɛl kɛɛliw, ba ga̱ŋ ɣöö yɛl kɛɛliw. Ba gua̱a̱ wecɛ, ba wecɛ IO walɛ mi dee la IO, dee rɛ kumɛ juɛ raar, dee la organization bum, dee rɛ kumɛ juɛ raar. Mi cɛ rɔ kɛ mi̱t kä ɣöö walɛ mɛ, ɛna kɛn, ɛna thuk wi̱i̱ ɣöö yɛl ba ga̱. Ɛ jɛn min cɔal ɛ IO. Ɛn walɛ mɛ. Dee ruac kɔ IO ji̱ yɛ kumɛ te pa economy di. Kɛ kumɛ la pen economy di ba canɛ go̱r. Ba juic, ba juic, ba juic kɛ ciö lɔrä. Waya mi gaŋ ni dhɔr. Ŋuɛni mi la nhɔk ni kɛ mi la juic ŋän waya mi gaŋ ni dhɔr gaŋ ni manɛ. Mi la lɛl kɛ waya mi gaŋ ni manɛ. Mi nan gaŋ kɛ waya mi gaŋ ni manɛ kärɔa. Thilɛ mi lɛ waya mi gaŋ ni manɛ. Ɛ mi cikɛ ben ba kulɛ bä gaŋ. Lakin an organization, mi kul ti organization. Mi ci wä kɛ thilɛ gua̱a̱ mi yi käp ni mɛ bi duɔ̱ɔ̱k kam rath thin cu na mɛ lät contribution. Ci la contribution change nan de organization. De rɛ käp jɛ no. Organization ca käp contribution. Thilɛ movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n movement mi käp contribution thil kɛ jɛ. Let me tell you honestly. Thilɛ movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi käp contribution. Movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ka̱p kɛ ji̱ kɛ wä tɛ gua̱a̱m i̱ käp kɛ tɛ kuän mi te thi̱n ba i̱ kulɛ moc wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wä bi wä kuän mi nɛy ti kɔn i̱ kuän i̱ kulɛ gääp ba i̱ kulɛ moc tujar. Ma gua̱a̱ dääpä ni käpä bi ji̱ dääpä wä wurɛ kɛ da̱a̱m mɛ wurɛ bɛ ji̱ wä lɔɔr bakɔ käpä kɔn ba ji̱ moc. Mi käp di gua̱a̱ wä yɛl bi ji̱ wä yɛl bi wurɛ wä yɛl mɛ dir yɛl luny wurɛ ba ji̱ moc bi kua wä kulɛ jiɛ. Jɛn kualɛ jiön yɛ M23 kä Congo tɛt ni diamond. A jɛn kɔakɛ ni kuakiɛn. Cuɛ na bi ŋuɔn mɛ go̱o̱rɛ tuɛn ni go̱o̱rɛ puɔt ni wala bia thol yio̱w. Yes, thol ni yio̱w a yan ti kɔn la dhɔl kɔn ca bar yes thuɔt diɛn kɛ thol. Kɔ dhɔl kɔn ŋa̱c kɛ wä cuc kɛ dik ni gaŋ ni cieŋ. Yes. Waya mi diɛ thol yio̱w kɔ gaŋ ni cieŋ kɛ ŋuɛnɛ. Thikɛ nɔl, thikɛ ti diaal, thikɛ ti duniɛn cɛ organization mi di̱i̱t muɔ̱ɔ̱n ni jɛn tɛkɛ kum mi wɛ gɛr nɔw. Kɛn gaŋ kɛ ni cieŋ kɛn. Dee kɛ luäk kɛ ram mi gaŋ ni cieŋ dɛŋ dee luäk kɛ lɔcɛ kɛɛliw. Ram mi bɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ram mi gaŋ ni cieŋ dee luäk kɛ lɔcɛ kɛɛliw kɛ gaŋ ni cieŋ. Thilɛ gua̱a̱ bä resource kɛ thi̱n. Ram mi gaŋ ni cieŋ. Cu nɛy ti kɔn i̱ kɛn ɛ kɔn organization ka dee lɛl organization ka kuɛ gua̱a̱m bi kuakun ben thi̱n. Niŋ in den te bɛ la nɛn ca movement rɛ. Cɛ wä guɛy ni jɛ ti gua bi nyin ben thin den a pär ko takɛ movement. Lɔrɔ bi tekɛ movement rɛ duel takɛ movement. Kä thilɛ gua bi kuak ben thin. Thilɛ gua bi ram mi te bor bɛ naŋ thin kuɛy yɛ. Kä kuɛy yɛ gua mi bi dɔma inɔ thin kuɛy yɛ gua bi kuɛy nɔ thin derɛ mu takɛ organization ŋin den ca dee mɛn ni yɛ. Ciɛ ka inɔ. Ciɛ kac kä ŋä dee na mɛ ta̱a̱ organization cɛ rɔ muc kɛ movement. Movement cɔl jɛ ŋuin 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 ti ŋuin ŋuin. Dee rɔ par mɔ movement lɔr kuɛ guam bi duɔr ben thin. Tɛ kuën mä di lat kui̱ guam bi ciek miɛ thin. Tɛ kuën mä di lat thi ji̱ gɔl thi ji̱ yaŋ. Ni dhɔran ɛ wal wanɛ luɔ̱cnɛ ni piny. Tɛ di̱t gɔl dee yɛ tuɔɔk thi yi kua. Ɛ ŋa mɛ dee kam nyaadɛ. Cäŋ nyami ruel a wä jɛ kä ji̱ ciɛ, a ciɛ manɛ kɔ ciɛ bi luɔ̱ŋ ɛ mi̱th. Ŋu ca rɔ thuɔl lat ɔ. Why we playing around? Thilɛ organization mi bi na mɛ rɛŋ ni ŋɔ kɛ thɔl yio̱w kɛ ba jiɛm na kun cäŋ thɔl nɛ kɛ 24/7 ŋuɔ̱t ɛ canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ lɛn ɛn ti kɔn di lat ɛ organization. Ɛn a ci na diɛn mɛt. Cäŋ banɛ kɛ thol ciek ni kɔn ciek, ciek ni ciaŋ, ciek ni ciaŋ. Canɛ bi luɔ̱ŋ organization. Dɔɔk kɛl yio̱w dandi. Kä mac yio̱w dandi. Luɔ̱ŋɛ resource ni. Ca luɔ̱ŋɛ wun bɛl a yɛn walɛ mɛ frankly. Cɛ go̱r kɛ, cɛ go̱r bɛ tɔ̱. Kä bä ruac thi̱n kɛ mpay mɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö na ca mɛt ɛn organization mɛ ji̱n ti kɛ organization. Mɛ thilɛ gua̱a̱ bä resource ni ku thi̱n mɛ yi käp. Mɛ tɛdi, mɛ tɛdi dap. Garɛ, garɛ, garɛ bär. Mi muɔc kɛ na jaja wä kɛ ro̱l gui̱ny na ɣöödi. Ɛ ɣöö kɛn dap inan te kui̱ mi kä dal dap tɛr jɛ kɛn. Kɛn bär. Tɛr kɛ daap ɛ kɛn. Ba kulɛ kua bar, ba kulɛ kua bar kulɛ kua mäc kɛ jɛ. Kä South Sudan. Tɛr kɛ daap ɛ kɛn, kɛn bär. Ɛ jɛ nan kulɛ nyieny kɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ nɔŋ mɛy. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ nɔŋ wal. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ luäk, bɛ kɔn nɔŋ kuän. Dee li̱p ni jɛ nɔnɔ jɛ wiaa dee la kɛn ni ciaŋ nɔnɔ kɔn. A däwlä mi yal di mi yam ni ji̱th ben piny mi yɛn a bi moc kɛ wal kä yɛn a moc kɛ kuan. Jɛ ji̱th pär bi lɔrɛ wala Kuoth Nhial, Kuoth Nhial ŋu cuc nɛ cuc kɔn kɛ wä canɛ thuɔl lɛr. Cuc kɔn kɛ organization ni kɔn ca thuɔl lɛr kɛn. Cuc kɔn kɛ wä ca rɔ lɛ thuɔk kap ni kɔn. Ta̱a̱ kɛ movement, ta̱a̱ kɛ movement, movement dä mi ciaŋ kä support dee mɛ nɛ wä käp dee na mɛr ŋän dee tɔ̱ ciaŋ mi ni ciaŋ mɛ mɔ ŋä support ba na wä käp la jun mɔ yɛ waya mi support. Ciaŋ ŋän dee ŋän mi te mu mi la dee jɔl ŋän mu bɛ bɛ lɛ bɛ thar yath wuni. Di ben ŋän mɛr kɛ mɛ kɛ cien ta lɔ di na bɛ jɔ mɛr kɛ mɛ ca ŋän go̱o̱r mɛ kɛ go̱o̱r mɛ kɛ thar mɛ ŋän mɛ kɛ go̱o̱r mɛ kɛ UK mɔ ŋän mɛ bä wuni mɔ ji mɛ bi kɛ col ŋu mɛ. Ti ŋu ɛn tɛr mɛ ba jɛ kä ji. Right now, what do you have now? Ti kɛ city ŋa̱t yɛ mi käp kɔn city ŋa̱t yɛ kor li ŋa̱t yɛ kɛn kua follow kɛn kɛn tujar kɔn tujar wee muɔn kɛn jakɛ mɛ yɛ kɛn. Ɛn tujar wee muɔn kɛn kɔakɛ mɛ yɛ kɛn. Tujar pua̱ny kɛn kɛn kɔakɛ mɛ yɛ kɛn. Tujar kɛn kɔakɛ mɛ yɛ kɛn. Mi a yɛ ŋa̱c tɛ guam guam mi käp ci mi a ŋa̱c China ca gua̱ käp ca pakak cɛ tɛk kɔ ba käp a iwɔ ca iwɔ jɔ ba ta̱th ni yɛ duel. Ya kɛ duel cu tɛn ni moc nɛ ŋa mec. Very simple. Bi nɛ käp ɛn bi thurol a puc. Mɛ ji̱n gur contract kɔ kɛn bi tha̱ny contract kɔ cu thäny kɛ kumɛ. Period cɛ thuɔ. Thilɛ contract mi goro kɛ ji̱. Thilɛ mi gonɛ kɛ ci nyɛ cu nɛ te dhor cu nɛ te carä. Mi gonɛ kɛ ji̱ nɛ te pa̱ny moc nɛ kɔ kɛ kua kɛ käm käm ni kɔ yok ba rɔ gor mɛ wi̱dɛ käm a ji̱n bi ŋu la mɛ ŋun kɛ la mɛ cɛ thuɔ. Ɛ ji̱ ram mi ti dɔɔr. Wi̱i̱ cieŋ go̱o̱r ŋu ba ta̱th ji̱ wi̱i̱ a mar go̱o̱r kɛ ŋu kä ti dɔɔr. Ciɛ go̱o̱r ɣöö biɛ luaŋ kɛ ɣöö ca bikɛ bɛ la nɛ contract. Every month, every 3 month ɣöö yɛn bi la wä ti mɛnɛ bikɛ bä raar bikɛ ben kɛ kɔn ji̱ mumɛnɛ ba kɛ tha̱a̱ny yɛ mumɛnɛ yio̱w kɛ cɛ thuɔ̱k period cɛ go̱o̱r ti gua̱a̱ wä nothing. Ciɛ lo̱ bɛ gä ɛ duundä. I'm in control. Period. Thilɛ nin te latä. Dee ran kɔ ŋa̱cnɛ kɛ pɛl, nɛ kɛ pɛl nyiet. Malɛ nyɛrɛ yɛ yiathä. Dee rɛ ŋa̱cnɛ kɛ pɛl nyiet. Nɛ kɛ pɛl nyiet. Kömi ibu di go̱o̱r nyalɔ. Ma nyam pɛl, ma pɛl lɔcɛ nyamɔ. La jɔ ji̱ gar maar ŋän ci nɔ lakin bi ruac ci marä. A nyam pɛl nɔ. Ci nɔ, bi ruac ci marä. Ko ci man, go̱o̱r kɛ mɛ cam kɛ. Ci nɔ. Lakin bi ruac ciɛ marä. Cɛ bi thɔk kä kɔn ɛ ruac. Ruac cɛ bi thɔk kä kɔn. Cɛ bi thɔk kä bi yɔr ŋä wi̱i̱ kɔn ɛ yɛy ni ɔ ca go̱o̱r. Ciɛ nhɔ pucɛ ruac ni kɛ ciɛ marä. La bi dhin kamɛ nin. Ba kui̱ ŋä la bi ba gɔw ni ji̱n ɛ kɛ riɛn nin. Mä thiec duɔ̱ɔ̱p bi wä kɛ cuar kɛ jɔa. Nyam mi la puɔ̱t dak ruac. Nyam mi la lo̱k kɛ dhɔl, dual dhɔl kɛ jɛ. Kuɛ mi nyal jiɛ mi dual dhɔl kɛ jɛ. Ba nyam cɛ nyam kua ji̱n cɛ na liŋ. Nyam mi dual dhɔl kɛ jɛ. Ɛ wä la jiök kɛ yɛn mi ciɛ nhɔk. Bɛ wel wa nɛ rɛ. Bɛ ruac di kɛ ciɛ marä. Cɛ ŋar, ci na ŋar kɛ ŋä. Ciɛ nhɔ pucɛ, ciɛ Martin. Guaran ca i̱ bu lo̱ŋ wa i̱ wä lo̱ ban kulɛ bä wä kɔnɛ ji̱. A ji̱ jɔal kɛ lo̱w. Ban kulɛ bä ka i̱ raa kɔnɛ ji̱. Did you see? Ji̱ jɔal kɛ lo̱w, wä luaa ji̱ wa wä lo̱. Ban kulɛ ka i̱ raa kɔnɛ ji̱. Kä ba wä ŋi̱i̱c wandɛ ciɛ man wä wa wä lo̱ wurɛ mɔ. Bɛ nyal naŋ. Ba ji̱ jiök gar ŋuɔ̱k kä ŋuɔ̱k mɔ tëë ji̱. Ɛ ŋän ta̱a̱ ma jiök kun go̱o̱r ti mɛnɛ. Ba ji̱ tuar kɛn ji̱ wur gar ti tieŋ kɛ ba jiök wurɛ kä ba kɛ lɛ ji̱ lɛr ŋuɔ̱k. Ba wä ji̱ go̱o̱r ŋa̱c kɛ jɛ mi wa wä lɛl thi̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ. A lɛl thi̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wä free in dädi. Biɛ naŋ ko̱ tëë ca ŋa̱c kɛ tëë agreement mi a piny mi a kɛ yɛ. Ɛn a kulɛ ben kɛ ji̱ mɔ tiak agreement yɛn a jɛ nyal. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Ca dee mɛ nhöök kɛn ba ji̱ jiök kɛn nɛ ɛ ci dee bi ruac kɛ ji̱. Ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mɔ a lo̱o̱k kɛn. Biɛ naŋ nyal. Ko̱ no̱o̱ŋ nyal bä dɔ̱mɛ ciɛ manä kä dɔ̱mɛ ji̱. So you use your mind. Cäŋ thi ji̱ rial bup na jiök ar nyaadun go̱o̱rä jɛ. Yio̱k ti teŋ ti tɔt teŋ kä tin. Bit kä thop. Ba i̱ nɔnɛ kɛ tɔt te ji̱ tɔ. Ko ji̱n wur gua̱n thuɔ̱ɔ̱nɛ. Lakin kulɛ jiɛn. Ji̱n kä bi nyal kɛ ko̱r. La bɔr kɛ bi nyaaro. Ɛŋu la lar kɛ jɛ bi nyaaro kɛ jɛ mɔ. Ko kɔn wan lɔc ni cian kɔn. La bi nyaaro kɛ jɛ mɔ. Ŋu ciɛ ci kɛ thaal lar ni. Yɛn. Ɛn wa lät. Lar ni yio̱k kɔn. Cuɔr mi thit gɔ̱a̱r nɛ kä ŋa̱cnɛ ŋɔa. Gɔ̱a̱r nɛ ŋa̱cnɛ situation ti thi̱n yɛn situation ti thi̱n kä South Sudan. La lo̱n bä jiɔn walɛ bä nyin a bä kɛ däk kɛ wä la na ŋun duɔl kɛ yio̱w wala kin la ni yio̱w duɔl kɛ White Army gɔaa thia̱k. Lakin yio̱w duɔl kɛ organization. Ey. Cɛ dee mɛ lo̱k garɛ ni mɛ la duɔl a pa yuɔr yio̱w kɛ White Army. Cɛ dee mɛ miet. Yio̱w kɛ cakɛ dul a iwuɔ cakɛ dul ni organization cakɛ dul ŋa yuɔr kɛ yuɔr kɛ ŋa yuɔr kɛ White Army. Ku ŋa jɛ ŋuɛt mɛ thil gua̱a̱ jɛ duɔth thi̱n mɛ go̱o̱rɛ wäl kä go̱o̱rɛ mi camɛ a ram mi luakä. Ku ɛn can kä cɛ lar bɛn Kuoth luɔr ram mi ga̱a̱c. Luakä jɛ ku ga̱a̱ŋ ni man kɛnɛ gua̱n. Whether tɛkɛ Jikäny tɛkɛ Pangak tɛkɛ Binti kuɛ jɛ gar ŋa ŋa̱c ni jɛ gar nuɔrä. Luɔ ga̱a̱ŋ cieŋ bɛ luɔ ba rial bɛ wä kä jɛ ku ŋa̱c jɛ wä ga̱a̱ŋ ni dhɔr. Lakin organization bia dɔl ni kɔr ca dɔl jɔr lɔ cia dɛ mɛ jɔr dɔl kɛ yɔ cia dɛ mɛ jɛ ku ŋa̱c jɛ wä kɛn mɛ lät wi̱c jɛ ni puc. Nɛ ɣɔk tɛ kɔ la baba naŋ kä kɛ ja̱ŋ dee kɔ dee kɔ mec. Ɣɔk ti kɔ la baba naŋ kä kɛ ɛ dee ni tiat dee kɔ mec dee kɔ dee. Ca na ci ŋän ca ni mislead kɔ ŋän ci nɛ gɔ̱a̱r kä ci nɛ ŋɔaŋ ŋäc. Ci na dee mislead. Lakin ŋuandä bä kɛ luä. Ŋuandä wala bi yio̱k kä thuɔ̱k kɔnɛ kɛ ŋuandä. Mäni kɔ a cɔw kiɛn bi yio̱k kä thuɔ̱k kɛ kɔ la̱rä jɛ bi Kuoth ɛ kulɛ liec. Bi Kuoth ɛ moc kɛ mal pua̱ny. La̱rä kɛ kɔ ŋa̱c kɛ cuc kɛ. Lakin ram mi ci cuc mɛ jɛn cɛ la kuäär ŋän jɔrɔl kä ja kua jɛ lɛ jɛn ŋu cɛ piny wädɛ ŋu cɛ go̱rɔ. Piny dhɔran an tɛkɛ kua diaal ŋu ca go̱rɔ kɛn. Diɛ wä go̱r kɔn machine mɛ ba go̱r dap cɛ thuɔ. Diɛ go̱r kɛn organization dee kɛ ruac kɔn organization dee ruac ni kɛ gar kɔn go̱r machine mɛ ba go̱r dap kɔn gar ni wä yɛl banɛ yio̱k kulɛ jiɛ thi. Dee thil ni kɛn kɛ plan, advance plan. A jiɛ organization ni. Ŋän muɔni yɛ kɛ tips thiŋ organization muɔni yɛ kɛ tips in jiɛ organization ni. Dee ruac ni yɛn kɛ wä ni advance bia lɛl din dhuɔr. Jɛn ruac ni yɛn kɛ jɛ. Kä wä yɛl mɔnɛ wä käp mɔ canɛ käp ti piny diɛn kulɛ wä nhiam diɛn nyin kɔn kulɛ jɛ. That should be the only plan. Gua dääp bä kä to̱ri mianɛ käp diɛn kulɛ tekɛ kua. Gua bia kulɛ wi̱i̱ dee ni wɛn mɔ nɔnɛ käp ban kulɛ tekɛ kua. Jɛ la gua ko̱r. SPLA mɛ gua kɛ jɛ mɛ kä yɛ kɔliŋ mɛ bi lɛ SPLA gua kɛ wä dap to̱ri kua kɛ jɛ gärä ŋä jɛ ni kualɛ kam Kuba kä jɛ ni kam kɛ Russia. Ɛ dap to̱ri cuɔrɛ jɛ gäi. Mɛ lar yɛ mɛ malum mɛ dɔŋ ci thaŋ kun ɛ ŋäc. Mɛ noŋ kɛ nɛ mäc kä SPLA ɛ dap to̱ri. Muaŋ kɛ thäm. Mëë no̱o̱ŋ kɛn amäc kä SPLA ɛ dap Torit. Cuɔrɛ but kuɛ jɛ gäräŋ lät in wan ŋäc ti lɛrɛ. But ca idɛ mɛr muɔc raan mä thiec duɔ̱ɔ̱r. Organization kɔn diaal kɔn mä kɛ raan rial kä bɛ guak kä bɛ gɔaa bɛ nyuur guɛth mɛ gɔaa ca dɛ mɛ liɛŋ bä raan support. Mɛ kɛ raan nyuur guɛth mɛ gɔaa ka ŋa̱c nan bɛ jiɛ nan bɛ jiɛ bɛ gaat luäŋ kɛ bɛ jiɛcdɛ bɛ luäŋ kɛ bɛ tëë mä tɔt mɛ jiɛkɛ. Ca idɛ mɛ mɛt. I̱ ji̱ organization, you need to know exactly bi economic du bɛ ben, bi support du bɛ ben nikä. Ŋäcni jɛ woo in economic du bɛ ben nikä. Jɛn di lar yɛn kä rathil de diɛn. Kä bä ruac thin run kä bä ruac thin mɔlä ko ji̱n cu na bi mɛr bi na mi dol nɛkɛ dol nɛkɛ dol nɛkɛ. La a jɛn ci la cup kɛ kɛ ŋɔa kä cikɛ cup guäth diɛn koodi. Mi cikɛ cup ɛ ŋɔa cikɛ ro̱ŋ kɛ kɛ nɛy diaal. Cäŋ canɛ kɛ ja̱ yio̱k kɔn kä yio̱k kɛ diaal cikɛ la wä ro̱ŋ. Ko cikɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn kɛ ti bɛ mi na nɛ anim la nyuur man thaŋ den dee ro̱ŋ kɔn. Manɛ wara kiɛn ma bieni kɛn dee kɛ ro̱ŋ kɛ kɔn no. Organization mɛ tɛthin kä leader kɛnɛ leader kɛ lät kɛ kɛ ɣöö ba mi naan in bi organization bɛ support ba ji̱n kä. Ni kɛ America mi la gɔri budget. Organization du ko bi kul te support mi jɛ kɛ kum mi thi ji̱ guam bɛ support thin. Ci na rɛ min mɛ tak organization. You have to have organization, you have to have a support. Support cɛ na ti kɔn donation ti kɔn cɛ kɛn ya, lakin support bin guam mi ŋäc ci wunɛ nɛ ti kɛ guam bi duɔr ben thin, bi duɔr kul lät. Ciar biɛ dee kɔ thil yio̱w ti bi pi̱i̱n ɛ jath dee. Kä thil yio̱w ti bi yio̱w jɛ piny thur bi ciɛ dee kɔ ciɛ dee jɛ. Ci cieŋ dee jɛ mä thil yio̱w ti thil ji̱ gua̱l lɛ dee. La lan ɛ thuɔ̱k. Canɛ ben kä Western world, tanɛ kä Australia, kä Canada. Guɛy ni mi mɔ thuɔ̱k cuɔ̱n kɔn ca naŋ emotion. Ŋin ca ŋä naŋ emotion ŋä la guɛy duɔ̱ɔ̱r nan guɛy ɛ ɣöö dee ŋä thɔ̱r ɛŋu. Ca rɛm ɛ yuth lɔrɛ bä tekɛ organization bä rɔ moc kɛ mɛ ciöt kɛ ti diɛɛr ɛ moc ciöt yal ŋuin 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 bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ rol nath bä rɔ moc kɛ rol duëël bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ ŋu ŋu. Dee kɛ lɛ lakin gua̱a̱th nan in cä käp min ku in kan dee lɛ ben thi̱n min ba duɔ̱k lɛ jiɛ thi̱n ɛ gaat ɛn ni. The name is good. South Sudan ŋuin ŋuin ŋuin. South Sudan ŋuin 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 ŋuin. So Upper Nile ŋuin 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 ŋuin. Gɔw kɛ ciöt. Ana ci na rɔ met. Mi bum kɛ dam siriɛ ɛ duŋ daba. Tɛkɛ dam tetdɛ kui̱ Kordofan, kui̱ Kordofan mɔ kɛnɛ Juba tɛ dam ti tetdɛ kar nɛn. Jɛ kämɛ kä Amarat, Amarat la kɔn pɛn kɛ nɛn. Rɛ kɔn la ben kɛ nɛn la no̱o̱ŋ kɛn kɛ mɛc. Ko dap thop kɛ jɛ. Kä Libya mëë ci gar a gua̱a̱ wä yɛl a käp jɛn juɔc kɛn Saddam, juɔc kɛ Gaddafi. Ɛn a ci bä lɔr in ba bun nɛ kalɛ a bit of organization kä kui̱ gua̱a̱ mi tharu piɛm thin. It's not gonna work. Thank you. God bless you all.